KSA Inglongpho, itum songni pen pini labangso press meet nanglitum aphan kepha nangkok alamthe aputhak lapu helo. Je kedamtang aningkan pen itum Karbi Anglong alongle kopi pusi dikdak sai ma, kopi pusi huri sai ma, kai mat alam kedorut laso aputhak. Four lane pen chenglok, kaprek kaprek akhei atum aphan patta kepi pen chenglok, mane longle alam ke kethe, kopi pusi kethe aren ma alamthe abangke. Itum pini abangke press meet pen abangke keningje ponji mate kepu kangtung alamthe ke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan isi thedung kechokche methang along ta do. Laso kechokche apot kopi apot ma pu abangke, labangke itum rat aphan pachini nangkok-i lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan same itum labangke arju nangkok-i lapen pachini nangkok-i. Lasi pini itum press meet kepha pon alamthe ke lapu helo. Itum border ajo, itum alongle, itum kechokche kechipudamlo pulote dak itum leadership mate Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan same pu nangkok iti, pu nangkok iti alamthe abang lahelo. Adhe kechokche abangke itum asomar along pen, itum revenue circle along kam choklemdun, mondol atum, SK atum, lahai atum kamatha keklem kechokche ajoine si, grassroot level atum, employee atum keklem kechokche ajoine si, pini itum abangke Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan same ba in charge same itum ejong nangkok titilo. Lasi non nelitum puji abangke, bang kethom amonit, bang kethom atum amonit do, inut abangke lake Berensu Gyan pulo, lapen alangli abangke asakuri keklem pen retire pame pensi, halaso retire det pen ta non an ke ningkan throksi, ningkan throksi an alangli ke sakuri retire det pen keklem ta pini non Karbi Anglong Autonomous Council a department Land and Revenue mate circle office along klembomlang. Lapen nombor hini abangke, inut abangke lake Dhoniram Kathar pulo. Alangli ke amethang asakuri keklem nangji aningkan pen chok-et, retire det pen aningkan kethom ke lake ini lapusi klembomlo. Inut atum abangke Rebu Hasnu pulo, alangli abangke ningkan kethomlo alang ta. Amethang asakuri he, retire det pen alang ta ningkan kethomlo non, mane ke-extend pulo pusi pupo he. Atum abangke ke-extend pulo lasi la. Bang kethom amonit aphan ke-extend pon council atum pen kopilo kacherap do. Kona circle office? Diphu circle office lo. Mondol abangke SK abangke border puri atum ta dolo. Lapen Diphu konane nanai ke puri atum ta dolo. Setame nelitum puji abangke only revenue circle a department aphansi nelitum puji abangke lapu helo. Je alanglitum sakuri Karbi Anglong along la revenue department along keklem thek abang avedetlo ma. Athe non ke dopik mati di. Merit basis pen tame SK Mondol atum ta sakuri kelong do-olo. Interview unun pame pame pen tame alangtum sakuri keklem do-olo. Tame pi apot latum arta ke-ongpik, kesarpik, senior lo. Alangtum retire et tame sakuri damlap tame. Non pi apotlo council ma latum aphan padore. Lapen 2016 lapen 17 aningkan ahut tame council pen cheparailo. Je extension ave. Halaso ahut Dilip Teron ASO tame extension chehanglo. Tame council pen pipedetlo. Lapen PCCF tame Rabha tame lata special kopine ahut hala bilo. Aphi ke laphan dang khanponglo longle pusi. Te kopi apotlo labang athom atum aphan biret ke ante. Keklem thekthe atum dokok apotsi latum aphan kepado ma. Tangte latum jongsi klemponbomlang pulote alanglitum a mentality mate alangtum kamatha ke non itum a generation pen ke chimilai lelo lake. Laso apotsi non four lanes tame pi apot alam ke-ong rot ke. Alangtum klem thapthap klem phuphu. Bengali aphan ta alangtum patta pi-aret, Naga aphan ta alangtum patta pi-aret, dak Nepali aphan ta patta pi-aret, Bihari konane atum aphan ta alangtum patta pi-aret. Alanglitum senior most lo, ahok lo. Dak keklem abang ave apotsi council atum ta dotha pu tahai ta hupo. Tame pi apot alangtum lason ma without council concern avepin ma alangtum kepedang an akam keklem thaino ke-ong rek ke ante. Lasi nelitum rat pen sitame mate kaprek kaprek kesung kepho tame alangtum aphan complain dopiklo. Dopik ajoine si pini abang nelitum ke press media pen nanglitum aphan mane rat aphan junai nangkoklo pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame itum pu nangkoklo. Athe alanglitum aphan jongsi a-term jut-etlo latum ke, asakuri klembomlang ahut sonda belek alam. Alanglitum retire tang-et pen ta non another 7 years, 3 years an an extend ke lake uve midum konatlo charlidun thai dolang. Si alanglitum aphan itum puji abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum puji abang ke alanglitum apor tang-etlo apor aphan alanglitum aphan withdraw kori nangpo pen terminate kori nangpo. Laso replace adim along, latum adim along abangke ove kimi atum kethek kebre dopiklo, halatum aphan appoint non, halatum aphan kam klem pacharli non. Lasi alangtum aphan itum ke kelang selet kepuruntot pu alam kali. Ta dak kisuman illegal mane keklem dopik, lapen rat atum akesung, lapen complain dopik apotsi nelitum abangke pini nanglitum aphan media hoi pen sitame nangtum aphan than nangkoklo. Lasi alangtum a-terms ke jut-etlo, jut-et pen aphi sitame non abangke alangtum extend thuret. Lason extend pute kaprek kaprek atum ta kethek atum dolang. Alangtum retire et pen sitame pi apot alangtum aphan pipedet ke ante. Lapen council pen kacheparai tanglo 2017-16 aningkan cheparai tanglo je amuk atum sitame extension chohanglo. Sitame alangtum aphan ta pipe pu order ke lake pidetlo. Tangte non latum aphan pi apot padoret ke. Lasi nelitum pen kipuji abangke longle alam ke apotsi, longle along apotsi non ke longle department along ke land and revenue department along ke labangke EM atum tame initiative en nangji lapen CEM atum sitame MP atum initiative en pame nangji je ladak abangke non abangke kethek kere kelang chepangching. Non pudam te alangtum senior most hai me. Alangtum senior kethek pen non ove kimi atum a-leadership kethek le kaprek dolang. Lasi itum ka generation kachelar asonsi, itum a pilo pi employees tame, itum akethek dopik pasar atum tame itum larpon nangji pusi itum ahin pen ke puponlo. Lasi non longle alam ke sitame border ajo sitame alangtum pensi gundugul ke-onglo mane kasiksak ke ke-onglo lake. Nelitum labangke, nelitum along dolo lake proof ke. Tame a-proof ta nai pote nelitum apor pen nangtum aphan pachiniji. Lasi non labang ethom aphan abangke alangtum mesen mesen pen methang adim pen pache-onon, laso adim abang ove kimi atum aphan pinon, kethek ser ser atum do pachar atum aphan pangni nangpo. Alangtum sakuri tame term jut-etlo, non ma thom aphan terminate pame nangpo, latum aphan bidai pame nangpo. Amen. Alam abang lalo. Amen. Amen abangke inut abangke la penelo, Dhonuram Kathar ta inutlo. Alangli abangke ningkan kethomlo, methang asai ke keklem nangji ke lake, kopi post lo? Alangli SK lo. Dhoniram. Dhoniram Kathar lo, Rup Hasnu, alangli ta ningkan kethomlo, alangli retire det pen non ningkan kethom anlo alangli ke. Keklem tha. SK lo ma Rup Hasnu ta? SK lo alangke. Lapen Birender Gyan, labangke ningkan throksi lo labangke. Lasi alangtum a-post abangke nelitum mo tokjir pen alu nangkebadun pu halabang nanglitum aphan nangpipo. Alangtum koso mondol ma SK ma laso post abang nanglitum aphan tokjir pen si nelitum nangpachinidunpo. Ta labang athom abangke alangtum ahomoi kepar-etlo, lasi alangtum ahomoi kepapar tangte si Karbi Anglong Autonomous Council tame alangtum aphan withdraw korinon, terminate korinon, alangtum sakuri dobom atum kalilo. Lasi alangtum a-allegation mane kechokche ke dopik. Tame halabangke itum ke bang tungtelo, bang tungtelo itum abangke. Tame alangtum kechokche council aso chini pame. Council department, council, Karbi Anglong Autonomous Council atum chini pame, lapen Land and Revenue Department in charge atum chini pame. Lasi laso along abangke alangtum aphan paso nangpo prapjin pen, akeder bo kali, prapjin pen paso nangsi, latum laso adim along abang thekser ser ser atum hala PC kam paklem pame nangpo. La-ansi itum border area tame, town along non, ba itum Karbi Anglong, komat aphansi itum pinangji ma pinangne ma, hisap ba itum chinipo. Ta non ke kalili kalang aphansi non ke pitha bare. Four lane along pi apotsi hangjolo. Four lane along sitame pini arni rat atum hangjo. 16 organization atum ta complain dolo. Rong rup asor sitame keduk kesung tame complain dolo. Alangtum ta keklem thap dopik ajoine si lahai a-complain ke kedo nangkoklo. Ta thekser rekser atum jongsi klem puson ta complain avedetji. Lasi non four lane along kehangjo ta lahai atum apen sa kesung si lahai non lam arju nangkoklo lam abangke. Lasi nelitum pen machuni nai abangke, latum aphan pasonon, thekser atum aphan panghinon, kopine chinine adim ha karju halabang kapreklo. Tame laso a-terms abangke latum excess lo, 3 years an an ke abisi bisi te latum cherai detlo kam keklem. Another atum aphan ningkan kethom ningkan throksi alangtum cherai det kam klem det pute, hala adun kangni dun komatlo klem nang ke latum ke. Si labang chokche. Lasi nelitum kachiningri abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum, latum bangthom aphan prapjin pen, amethang alangtum aphan mane pilo, methang anghoi pen pasun pon pamesi kaprek atum aphan pek nangpo, halasi itum a-demand lo. To tangte aphrangsi pini ladak media person chetong an aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong pen aphrangsi nelitum aphan kardom pajirlo. Ahok lo pamo nelitum lapu Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen amen nangthon pini an alam nangthanlo lapen pini an alam nangpachinidunlo. Nelitum ke laso aphrang nami pubomlo ke. Karbi Lo Charli Asong pen ke pachuhet nelitum dak Diphu rally kedo along tame Karbi Anglong alongle kopi apotsi nahok la pitiklo. Song atum keklemkle kali, media person atum keklemkle kali. Mesen mesen amondol lapen mesen mesen a-SK atum keklemkle kali. Tame laso angbong along kisuman kechokche kedo. Kisuman hala tangka kepathe khai pavir nangpo. Ase hala kematha atum kisuman a-Karbi atum ta do. Kisuman asakhu keklem atum ta do. Laso keklem ajoine si pini arnisi itum border area along tame bang akhei atum longle patta nanglongbomlo. All over Karbi Anglong along tame kengsang aso atum tame jangthu kevai kecho akhei atum tame lapusonsi ilitum Karbi Anglong along patta nanglongbomsi nangmanbomlo. Lapen just recently nelitum achu tame council again along tame nelitum laso aputhak rally dolo. Dei, sakuri kipi, sakuri kipi kechokche. Kelong nangji amonit longle hal kipivek ding amihan pipe. Puta de non ta lason si mandetlo. Nangtum aphan neli isi alo nangpaklang, neli ako press atum aphan neli laso alo nangsen unji. Mo laso news paklang ahut nangtum laso alo tame paklang pontu. Laso incident kephok ke lake 2017 aningkan. 2017 aningkan Dilip Teron alangli sakuri extension aphan alang boribat, ladak kopilo puke, the executive committee decided that therefore no council employee shall be granted extension of their service after retirement pusi kipu. Mane after retirement ke election kelo, extension kelong nangji ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke kipiji aron ta ave, ako un ta un-e pusi ladak ke tokdaklo. Laso nangthaksi 2016 aningkan tame laso paklangdunlo, lake Forest Department along alamlo, alang amen ke Ranjan Buro, alang tame extension chohanglo, alangliphan tame council pen ke retirement nang-elo te extension kipiji alam ase ave pulotangte kopi pusi labang kethom aphan juntu pamo puli baideo tame lengjelo. Randeep Gyan lapen Dhanuram Kathar lapen Rup Hasto, alangtum kopi pulo pidet, nanglitum matha meme dei. Latum alangtum kopilo pidet ke. Neli kematha dam jongjong alam abang ke lalo. Latum aphan kipiji akaron abang ke labang kethom aphansi four lane longponon, non airplane longponon, ONGC longponon, ane solar project longponon, nang Asian Highway longponon, la alanglitum aphansi corruption kepaklemji, kopilo pida bang an kipu pudu latum aphang mesi non hili ke apor leng thitu neli pudaklo. Non laso nangthaksi nangli nelitum pamo isi area pa nelitum border area kevisit amun aputa ta holo Karbi Lo Charli Asong nami rong kangpu do, hala dak nelitum rong asor do bet isi ini kachidun abang ke kisuman atum aphan ke laso mondol atum, laso SK atum lapusonsi keklem je patta dovek aphan ta patta thanlaplo. Compensation amen pen. Patta dovek aphan ta patta pe thanlaplo. Laso alongle ke ha nani Naga atumsi pidun abang. Pulotangte nanglitum mathatha. Dei, ili Karbi Anglong along, alanglitum, neli thanpo, lake highly qualified asakuri kali, nanglitum chinilo mati dei. Dei, class 10 pass, class 10 pass asakuri mati. Class 10 pass asakuri pensi non ahem nang namo mondol SK atum hem. Nanglitum theklongpo. Nanglitum pamo heta neli mobile kangpu pen, pini adap kangpu pen si theklong ma po. Mobile kangpu pen ketheklongsi four lane corruption. State news pensi kepaklang lake ahoklo. Ladak ilitum secretary, mondol, kadokave chinilo ke. Dei, alanglitum amensi klang hamlong ladak 100 crores ladak latum ghotala keklem, corruption keklem dei. Laso nangthaksi, ladak, lapuson pachimanji aphansi latum aphan extension kipilo sitame, lake aron kali. Chichinibom, lapen chemebom, pu ajoinesi extension pibom pu abang chokche. Jodi aron along ave, law aron, lapen isi a-system pulotangte, lake adutin mane equal nangji pu abang neke. A-rule, isi a-rule dolo, isi a-law dolo, isi system dolo. Sob mane equal nangji, keduk kelak aphan ta equal nangji, keplang kebi aphan ta equal nangji. Pini arnisi alangtum arleng kethe aphan poisa palebom ajoinesi, pini ahok pudai neli Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum aphan poisa palebom ajoinesi alanglitum aphan extension kipilo ma, la ta matha meme alam. Because Karbi Anglong Autonomous Council under kedo-an department along jodi sakuri ar apor jutlo, retirement damlo pulotangte, ladak ke extension kipiji aphan ke a-provision si ave ko un ta un-e pusi alanglitum pudak. Dei, lasi bang an un-e pulotangte latum people undet ke, ladak ilitum matha meme alam. Lasi nelitum ke laso chatai pen nelitum kachiningri kangtung abang ke lalo, je pini nelitum kadokave ta chethanlo lapen nelitum mining kachethenei Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang, nangli alutin aphan nangli justice piji pusi nangli ke, kaiketa mi nangli ke ningje lasi, if justice pulotangte justice must be equal. Justice must be equal. Jodi ahokpet pen jodi Karbi Anglong along, Karbi Anglong Autonomous Council under along jodi sakuri retirement dam-et aphi jodi extension kipiji a-provision ave pulotangte alanglitum ta avedet nangji. People itum non mesen mesen itum qualified ilitum amondol do, qualified a-SK do, alanglitum aphan le arpu piponnon, so that Karbi Anglong lapen atok ano East West Totally la Karbi Anglong along tame je patta lapen kisuman allegation abang kapavedetji aphan. Ako neli nangthanlo, no pen ta ilitum ahoklo revenue circle department di, revenue circle alang ladak laso department laso si thekdam long kisuman Mondol SK atum kechokche ajoine di. Patta ke Karbi Anglong along ahokpet a-Karbi atum ke patta longle. A-file buihup buihup si theklong. Kadokave ta chinilo lake. Kadokave Karbi Anglong rat, ako pini laso media along kelong, nangkelang an arat ta laso alam chiniji. Karbi Anglong under along ke keduk kelak atum ke longle patta ta ave. Ahokpet alam si hadak pute. Ladak komatlo patta kelongji ke, ladak ke komat, ne Naga, konane Amumchai, konane, kopilo pita ke sa so mane mana Bengali di chiputak alam lo, nane mane Miya lo di mane mane hala keplang di maro ani tu nang lo di tame pini ansi keduk kelak arat atum ke patta ta longle si thekdam long. Anpar ke Islam than patum nelitum Langsulia along nelitum matric aphan coaching center kangpu pidam, free coaching center, non matric satlang 2023 apharman itum kangpu dam do. Sitame halaso mo tame nelitum haladak, kopilo pita, la Langsulia a-branch a-president la tame nangthanlo lapen anpar pen ke hala Borlangpher a-president tame nelitum nangthanlo. Je mane haladak, for laso Borlangpher head branch under along something like 15 a 16 a lason patta doji bon. Mane already survey tanglo de, dak number sob dolaplo. But still, chiklo jonthom ne chiklo jonphli pen lo to laso a-file latum kepachingthang. Klemsi klem ipidetlo alam nangke. Bang kaprek kaprek akam si klem long, four lane akam klemsi, ate four lane along ke tangka longlo. Ni hala keduk kelak arat along tangka longde. Mane Bengali aphan klempi along ke tangka longlokji, mane Marwari aphan klempi tangka longlokji. Alam nangke lason. Lasi neli abangke katu Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta message ke lasi kepale kangtung, pini ilitum Karbi Anglong cherai re pulo tangte penap penap te kevirdetpo. Ilitum ke just Karbi Anglong pusi amen dochotpo, longle phelang kadokave ta panang chilappo. Di, anpar pen abangke halaso kecherai komji aphan lapuson asai langno, mate non ason son sakori aron ri pen ka-extend tap ka-extend pu lata asoso aningkan kali, 7 years, 3 years lapuson si ka-extend. Kabinet ta kali, klem kabinet abang ta kali. Di, sakori kipi along tame kechokche, lahai kadokave dopiklo, four lane lo corruption.